Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya kawan-kawan? Semoga dalam keadaan sehat-sehat walafiat. Kami juga dalam keadaan sehat. Kita akan mancing di area sungai di kampung Lubuk Siam. Mudah-mudahan kita hari ini ada strike ya. Ini warung terapung kawan. Biasanya sore atau malam hari orang banyak mancing di lokasi ini. Di pinggiran Sungai Teratak Bulu. Mana yang hobi mancing malam, bisa mancing di warung terapung ini. Mau perlu kopi, indomie, ada disediakan sama yang punya warung. Pakai umpan kopi ya kawan. Makan ya kawan. Alhamdulillah, strike kita kedua ya. Ini nampaknya dimakan. Ya, alhamdulillah. Lagi pakailah sini aja banyak bapak tidak sore ini.
Karena hari sudah sore, kami putuskan untuk mancing hari ini. Ini kawan-kawan kita yang di satu pondok sama pemancingan warung terapung. Ini bapak masih mancing. Saran dan kritiknya, dan jangan lupa di subscribe ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini kita dapat setrek.